kuidas valida õige sokkel ja kuju, kui hakkate LED-lampe kasutama. Stiiliteadlikele on olemas dekoratiivsed küünla või lühtrikujulised lambid, aga selliste valgustite korral, kust lamp välja paistab, soovitame proovida gloobuse kujulisi. Saate ka valida laotuspunkte ja peegeldeid, et suunata valgus täpselt sinna, kus te seda vajate. Seda osa lambist, mis valgusti külge kinnitub, nimetatakse sokliks. Kõige levinumad soklid on E27, E14 ja GU10. Philipsi LED-lambid on sama kuju, suuruse, ühendusdetailide ja soklitega nagu need lambid, mida te olete juba aastaid kasutanud. Õige valgus on väga oluline.